Hai guys, assalamualaikum. Jadi hari ini aku mau review mochi. Mau makan mochi versus reviewnya. Ini mochinya rasa Milo. Ini aku dapat berkat nih guys. Mari kita buka dan kita tahu kita lihat rasanya. Let's go. Bentar dulu, aku mau buka ini dulu. Mochi Milo. Tada, aku jadi habis bersin gara-gara ininya guys. Let's go, kita coba. Ini tuh maksudnya tuh rasa Milo tuh tepungnya tuh sangat tebal. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Meler banget sampai tumpah. Enak. Rasanya enak. Kenyal juga. Ini terus ini loh tuh kan isinya coklat, terus ininya juga coklat. Lumayan enak sih, enak. Coba lagi ya. Siapa yang pernah cobain mochi ini? Yang pernah jangan lupa di like dan komen. Beneran di situ tepungnya tebal banget. Oh ya, Pak Juni Pak Ipan loh. Lali harus diwadahi lali ya Mbak Tiko. Enak jelas. Jangan lupa cobain ya. Enak banget guys. Rasanya enak. Terus itunya juga lumayan tebal. Dan aku rating sih 8/10. Enak lah. Lumayan banget. Lumayan muku untuk ngambil. Ya udah, videonya segini dulu ya guys. Jangan lupa di like, comment, share dan subscribe. Maaf habis batuk soalnya kesel. Ya udah ya, bye bye guys. Jangan lupa di like juga. Bye bye.